Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sumarwana Siregar. Saya akan menjelaskan mengenai seputaran etika batuk dan bersin yang benar. Batuk dan bersin akan mengeluarkan ribuan kuman penyakit. Untuk mencegah penularannya, maka harus ada etika batuk. Aku adalah virus yang akan menyebarkan penyakit ke semua orang. Terus, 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 sebarkan terus virus ini. Aku akan menginfeksi orang lain melalui mata, hidung, dan mulut mereka. Ketika kamu bersin, batuk, atau saat kau berdekatan dengan mereka, aku juga akan menempel pada benda-benda di sekitarmu. Hei, kalau kamu lagi sakit batuk, alangkah baiknya tutup mulut dan hidungmu menggunakan masker, supaya tidak menularkan ke orang lain. Kalau kamu tidak punya masker, maka saat batuk atau bersin, kamu bisa menggunakan tisu atau tutup mulut menggunakan lengan bagian dalam saja. Nah, setelah itu, buang tisu atau masker bekasmu ke tempat sampah. Mudah kan? Tapi jangan lupa juga cuci tangan menggunakan sabun di bawah air mengalir ya.